King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginu, busnian mu pu ring labi ku. At ipasyag ku ing kapurian keka. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Siklaud kayu pu. Dapat kapanisian. O lubus malugud a Ibpa, Anak at Espiritu Santo, keka ku manalig, manaya at lulugud king buu kung pangatau, at mipmung kapakumbaban manyawad kapatawaran king depat kung pamikasala. O mapamakalulung Santisima Trinidad, kakung malugud at alang anggang banal a Dios, a nung nu mangaintulid ing sablang lugud at kapurian. Tanggapan mu sana ing mapakumbaba kung pamagain at pamagsakripisyu bilang kabayaran karing kasalanan ku at mangakung e na mikasalang pasibayu keka. Saupan mu ku sanang maglarin at tukyan ding virtudes, lalu na king pamanampu nang San Luis Gonzaga, kekeng patulunan, ban miras ke banuang pagkasautan mu. Kapamilatan ning kekang pakalulu, pagkapilitan kung pagpursigyan luguran da kang parati, ibie ing bie ku para keka, o Banal a Trinidad ning Dios, a ing komunidad ning lugud, kakung apusan sana, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Panalangin aldo-aldo king kasaupan nang San Luis Gonzaga. O Dios a mayupayang tutu a miglalang king sabla keti king yatu, pasalamatan da ka karing anggang pagkalub mu kekami, layun mabibie kami uli ning mal a grasya mu king bie ming kasalpantayanan. Mitubud ka naman banal a tau kalupa nang Mong San Luis Gonzaga, santung anak a tapat, uliran king kalinisan, bie kalinisan, at kabanalan, ban atin keng pialimbawanan karing balang takbang ning bie mi. King bie nang banal, tiruanan na kaming San Luis mabibie king makapagmulalang kalinisan, pamagtimpi at ating pamangawat king sarili, ampong king e paisip a pamagpenitensya. Ya ing tapat mung talasuyu a meging sugi kareng pangaku a bistat man king e pa man malulut a bie. Ikami king katawan ketuan mi, karakal mi nang pangakung simbit lang e mi man bitasang gewa. Pakaluluan mu kami. Ya a lingub king bie pamagpari, pawaga ning kalausan nang maging alagad mu, dapot e mipagkaluban apupus iti uli ning matbud nang pamikakatawan. Dapot meyakit naman ing kayang pangadakila king gewa na ngan ing agyu na bang makibat king kayausan ning Ibpa keya. Kaniting pamagnobena mi, payampun kami kareng mayupaya nang panalangin, bang ikami man miwangis kami keya, mabibie king lugud mu at lalung-lalu na ing ipagkalam mu kekami ing upaya at sikanan ning kekang grasya, bang kamtan mi ing alang angga mung ligaya. O maligayang San Luis, uliran ning kasalpantayanan, talasaup king ding mangaina, patulunan ding kayanakan, talapatnube king ding dalan, pialimbawanan king katapatan at kabanalan. Pauli na niti, idaraun ku ngan king Dios ing kapurian niting nobena at ding banal kung kapagnasan. At anti ning manalig ku king kasaupan mu, pagkalam no sa ning Dios taku ring kayaduan kasaupan para king katawan ku't kaladua, a ngeni king katahimikan kaku lang sasambitlan. Aduan ku king Dios karing masikanan mung panalangin, ing kasaupan mu, o mal a San Luis, karing balang kayaduanan ku, aligan da ka at patukuran, ban deting dalangin miras la king kandungan ning alang anggang Ibpa, para king ikapuri mu at ing kaligaya na manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ko pu ngeni at makiramdam tamu king pamigunam king kalimang aldo. Ding kabanalan nang San Luis agpang karing cardinal virtues. Deti ila pin ding katimtiman, katuliran, tepangan, at kapalanan. Muna meakit ing katimtiman o pamagtimpi na, inyang iksakwil ne ing yatu at lungub ya king Society of Jesus, at purus ngan pamipasakit king katawan na ing gewa na, at lalu na ing makayubung katimtiman ing depatan na, inyang salese na't panyapula, itang anggang pisuklaman da lub ila ning kapatad nang i Don Rodolfo at ing Duke de Mantua. Kadua, ing katuliran na meakit, itang e na pignasan ing e na bandi, pigkalam na pa ing kayatinan na karing kalulu at ikakayap ding tau. Ninung e linugud king parang tau, nune i Luis, anggana king likas na ing imalan a sulud na, at binie na ing kakanan na karing lubas at danupan. Iya naman ing sinuyu karetang sakitan, inyang mikapeste, ilang inampun at pigsilbian. Uling nasa na ing mate, uli ning lugud nang e mu nanu pakalulu karing para nang tau. Katlu, ing tepangan nang San Luis, inyang sinabi nang mas pamintuan na ing kaburian ning Ginu king pamanlub na king kumbintu kesa king buri ning Marques a ibpa na a buri nang maging sundalus ya. At pangapat, ing kapalanan na kabang bie na, ing masusi at sane pamagyunal at pamakilaban king kuita ning laman ning yatu ing depat na. Ing kapalanan ya ing tutung kabanalan a pipigil kaya king nanumang kabugasukan. Yang bage e mu nanung kahinhinan king dapat at amanu at makayamang kaugalian na. O Ginu, pagkalam mu sa kaku deting virtud a binyaya nang San Luis, agyamang balamu mo salungat la king yaluk na ning yatu at kailian da ku ring tau. Kanita, aku man miras ku king tune kapaindatunan at payapa bie. Ibayu ko sa ding mali kung asal, bagya-bagya, dapot siguradu at manatili kabang mabie ku. Amen. Siklaud kayu pu para king panalangin. O Jesus, kekaming dalan, katutuan at bie. Daratang ing pinandit ning pagkasakitan ming tuki keka, uling ding dakal a tuksu at amuyut ning yatu. Dakal a makalili at makabalaltung a dalan ngening kasalukuyan a maralas lulugmuk da king lalu king kasakitan. Kailangan ming parati ing pamanayid mu. Aduan mi kapamilatan ning talataid ning patron i San Luis, ing e ke malili at mitakid kabang dalan. Payaslag ing diretsung dalan papunta keka, ban tune bie kamtan mi mangga angga king idala mu kami king bie alang angga. Amen. Kayadwanan. Ding panalangin ding banal a patulunan daradala king siping ning Ginu, ding panigapu tamu agpang king kaburian na. Manalangin tamu ngeni ban itamu man taimtim tamung pakiramdaman ing siwala na at daptan ing kaburian na kabang tamung manalangin. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ding sablang santo, kayabe nang San Luis, saupan da katamung mikamatatag a kasalpantayanan, magobrang miyuman, mipmung lugud at kapibabatan, nga tamung manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing patron ta a atyu na karin banua, kambilan na katamu karing sablang panganib, ipanlualu king kasakitan, parating makasadya at tapat karing kayausan tamu, nga tang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing liningap karing masakit, agyang king mura nang pamikakatawan, saupan nong pakayapan na ing kapanamdaman tamu, mikamasikan tang pamikakatawan para king pamanyuyu karing aliwa, nga tang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing tinuru karing anak, itamu man mabiasa tang magmalasakit, magmasabal at paranas king lugud ning Dios karing sablang anak ning balen tamu, nga tang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing tubud at patnube tamu, parati na katang lilisya king maling tuntunan ning pamikasala, miwas king karinatan, kanawangan at karokan, nga tang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing Santong Anghel ning tula, idala na ibat king ulap ning kalungkutan ing regalu ning kapayapan at lugud ning Dios, nga tang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing talapanyinding sala, payaslagan na ing bie tamu king malablab a lugud, king katapatan karing kayausan tamu, malam a pamamie at ganaka, nga tang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ding sablang hukbo ding santos at angheles kayabe nang San Luis Gonzaga, saupan dang miras banua ding panalangin, kapurian, kapanyamban at sakripisyu tamu, nga tang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. O Dios a Ibpa mi, king makapagmulalang paralan, inantabayanan mu ing bie mi king tubud mung i San Luis a patulunan mi. King saup ning Banal a Espiritung tinaid keya king kabanalan, isadsad mi la sa ding balang kapagnasan ming mayap. Mananu na sanang ding sablang tapat susuyu keka, iligtas da ke king sablang kapahamakan at pagkalub ding balang kayadwanan mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Litanya kang San Luis Gonzaga. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a menyaklung king metung yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Banal a Espiritu, talapagbanal. Pakaluluan mu kami. Banal a Trinidad, metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Banal a Maria. Panalangin mu kami. Banal a Indu ning Dios. Panalangin mu kami. Banal a Birhen ding sablang birhen. Panalangin mu kami. San Luis Gonzaga. Panalangin mu kami. Katulan ng Anak ng Kristo. Panalangin mu kami. Tula ng Nuan a Birhen. Panalangin mu kami. Kalinis-linisan a kayanakan. Panalangin mu kami. Mal a anghel a kayanakan. Panalangin mu kami. Sakdal kapakumbaban a kayanakan. Panalangin mu kami. Pialimbawanan ding anak a marangal. Panalangin mu kami. Milingad karing kayamanan. Panalangin mu kami. Kasalang ring bage alang kabaldugan. Panalangin mu kami. Masama karing kapurian. Panalangin mu kami. Dangalan ding prinsipe. Panalangin mu kami. Bandi ra ding marangal. Panalangin mu kami. Sampaga ning kalinisan. Panalangin mu kami. Ornamento ning bie relihioso. Panalangin mu kami. Salamin ning pamanyupil king pita ning laman. Panalangin mu kami. Salamin ning lusuk kapamintuan. Panalangin mu kami. Malugud king banal a kakaluluan. Panalangin mu kami. Lusuk malambis a deboto. Panalangin mu kami. Lusuk mapanuntun karing kautusan. Panalangin mu kami. Mapagnasa king kaligtasan ning tau. Panalangin mu kami. Alang patanat at talapanyamba ning banal a Eukaristia. Panalangin mu kami. Masugid a talatuki nang San Ignacio. Panalangin mu kami. Malunus ka kekami. Ginu, ikabus mu kami. Malunus ka kekami. Ginu, ipanlualu mu kami. Malunus ka kekami. Ginu, ipanlualu mu kami. Ibat king pamikasala la ring mata. Ginu, iligtas mu kami. Ibat king pamikasala ning katawan. Ginu, iligtas mu kami. Ibat king ketasan. Ginu, iligtas mu kami. Kapamilatan ning apagtagumpayan a pamamilatan nang San Luis. Ginu, iligtas mu kami. Kapamilatan ning mal a anghel nang kalinisan. Ginu, iligtas mu kami. Kapamilatan ning kabanalan at ligaya. Ginu, iligtas mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ipanlualu mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakapakiramdaman mu ing panalangin mi, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Ipanalangin mu kami, San Luis. Ba ming apangaintuliran na bangnan ding pengaku nang Kristo. Manalangin tamu. O Dios a magkalub king grasyang manibat banua, kasanmetung niting kayanakang kawangis ring anghel banua, ing alipan mu i San Luis, king kayang makapagmulalang bie at kailan kasalanan, mabibie yang midadaun sakripisyu king kaligtasan ding kaladua. Ipagkalub mu, aduan mi, a king kapamilatan ning kayang saup at panalangin, miyanad kami mu namang maging kalupa na king pamainggulut na king kasalanan at ning kayang pamiyampang sakripisyu. Iti yang aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin kambe nang Birhen Maria. O Maria, Reyna ding sablang santos, Indung kalinis-linisan, king kagipitan at tula ning kekeng bie, pasaup kami naman keka. Uriran da ka naman ding dakal a virtud a sukat ming apusan. Balu mo ring dakal a pamipagkal a arapan mi, ban sambutan ing puersa ning karalumduman at kapamiraitnan. Balu mu naman nung makananu la kasakit ding dakal a kapagsubukan a kekeng dapat pusanan. Antimong kekeng indu, balu mu la ding kekeng kainan, kamalian, kapagnasan at pangarap. Balu mu la naman nung makananu ming lubus pagkapilitan ayapusan mi ing bie mung kalinisan, katapatan at kabanalan. King makaindu mung saup, antabayanan mu kaming anak mu, kambe ning masikanan mung saup. Tagimpan mi at mitmung kapanayan ming pagnasan ing tauling diling tagumpe a inatad ning Anak mung i Jesus a kekeng Talapangabus, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O Mariang Imakulada, Reyna ding sablang banal, ipanalangin mu kami. Talakad ko pu. Mananu na sanang ing bendisyun ning Ibpa a mitutubud karing banal a patnube keti yatu, kalupa nang San Luis, miyabie sa kekatamu ngan. Amen. I Jesucristo, ing tapat a Anak na, ipagkalub sana ing pamagligtas kekatamu ngan. Amen. Ing Banal a Espiritu ning tula at kalinisan, ipagkalub na sa kekatamu ngan ing kayang upaya at sikanan. Amen. Ing orasyun ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing king kas mung amanu. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikakatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa at king Anak at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. School, Engineer Edgar and Doctora Marisa Sagum, family of the late Mario Musni, family of the late Maximo and Milagros Pacheco, family of the late Ariel Carlos, Doti and Marivic Landicho, Jason and Agnes Ingal, Jenny Mitchell, Maximo and Geraldine Guevara, Barangay Officials, Santa Cruz, Pambilog, Honorable Captain Robert Punsalan and family, Julieta Kayanan and family, Angelica Sagum, Carlo Punsalan, Chapel Youth Ministry Pambilog, Nixon and Lucila Punsalan, Architect Jason Igdao and family, Doctor Elma Agulto Cabahug, June and Dina Talao, Catalino Lozano, Michelle Lozano, Mary Ann Ibaraki, Cesar Macapas, Mr. and Mrs. Reynaldo Lurido, family of the late Maximo and Milagros Pacheco, Odi and Olive Cavigting and family, Doctor Ogie and Mabel Reyes, Jojo and Joffer Guarin and family, family of the late Estraton and Dionisia Tobias, Ernesto and Jocelyn Tobias and family, Mr. and Mrs. Victor Gapad Jr. and family, Antonio and Pasencia Sumang and family, Apostol family, family of the late Tirso and Rufina Suba, Ronel and Rose Lopez, Henry and Rose Lopez, Malu Peña Tobiano, Bertlin May Maglangke, Ray and Lulu Lurido, Remy Maglaki, Rowena Lumahang, Herman and Malu Musni, Elvie and Mariel Francisco, Amalia Sumang, Milagros Nicdao, Alan Guevara, Renato Sagum and family, Mr. and Mrs. Lino Punsalan, Conrado Dungca and family, Romeo and Lai Kayanan and family, Ronald Punsalan and family, Sir Vincent Ignacio, Mr. and Mrs. Aris Rivera, Mr. and Mrs. Edwin Reyes, Mr. and Mrs. Alvin Punsalan, Mr. and Mrs. Alex Punsalan, Remedios Gloria Reyes, Alvin Sagum and family, Leo de la Peña and family, Edmond de la Peña and family, Mr. and Mrs. Luciano Kayanan, Leonardo and Elisa Sagum and family, Rose and Esther Sagum and family, Herman and Lea Peña and family, Emil and Harlene Peña, Ernie and Lenny Peña, Alvin and Maria Alfonso and family, Albert and Lenny Horada, Amara Feliz Punsalan, family of Donald Sagum, family of Eric Antonio, Santa Cruz Poblacion Chapel Youth Ministry, Ivan Talao, Kion Katakutan, Samantha Tovias, Lee Ann Reyes, Chloe Talao, Cedric Alejado, Nicole Liwag, Alexis Palo Palo, Iling Cortez and family, John Lee Pangilinan, ding kapatad tamung magmasusi king karelang kebaitan, Luisa Kayanan, Gina Sison, Lita Santos king kayang 70th birthday, Shaira Shane Lurido, Amilin Mauricio, ding magmasusi king anibersaryu ning kasal da ri Maynard and Jennifer Katakutan king karelang 25th wedding anniversary, Bong and Lisa Karandang king karelang 30th wedding anniversary. Ding kapatad tamung magpa-special intention, Peter and Lydia Benson, Jose Tila Satin, Rebecca Mercado, Chona Cunanan, Tess Cunanan, Jeffrey Pangan, Santuario de Mexico Memorial Garden, Nick and Fed Despues, Jay and Katrina Oligario, Amabel Serrano, Antonio Serrano, Rick Martinez, Jasmine Venus and Andres Sumang, Libertito June Feliciano, Christian Jerome Dampil, Lance Gian Cortez Asuncion, Marcelo Caliwag, Claret Vergara, Shannon Vergara, Janet Alfonso and family, Christine Vergara and family, Lilibet Aquino and family, Mika Reyes, Noka Reyes, Ami Sumang, Gloria Manliklik, Cedric Maun, Karen Maun, Erickson Villaruel, Walter Isip, Barbie Turla, Eli Navarro, Ronnie and Nora Pingul, Renato Punsalan, Dennis and Aurora Sagum, Benedicto Kapinpin, Nico Dungca, Marvin and Divina Santos and family, Francisco Bautista, Lalaine Manalastas, Jairo and Jaira de Leon, Melencio Pingul, Leonancy Mangulabnan, Early and family, Lynn Maglangke. Ipagkalam na sana ning Dios ing malagwang kapaldanan ding kapatad tamung masakit, Zenega Feliciano, Sheila Isip, Oliver Mendoza, Edwin Manalo, Minerva Ginto, Jam Siason, Claudia Viray, Luz Salas, Agnes Feliciano, Demetria Sumang, Romy Yabut, Jamaica Punsalan, Emiliano Punsalan, Carmelita Turla, Corazon Perez, Ricky Lor, Angeli Timoteo, Bruce Cortez. Iyuli na la sana king kairian nang maligaya ding kapatad tamung meangu na bie, di Joventino, Antonieta, Alice, Christopher, Kevin, Juliana, Angelina, Joel, Manuel Senior, Manuel Junior, Olimpia, Serafin, Jesus, Reynaldo, Bonifacio Senior, Milagros, Christian, Lucia, Rodolfo, Marcelino, Rona, Vicente, Guillermo, Winnie, Lawang, Magdalena, Veronica, Timoteo, Crison, Jennifer, Edgar, Constancia, Among Lazaro, Bienvenido, Angela, Fernando, Prisciliano, Felipa, Estraton, Dionisia, Maria Luz, Margarita, Maria Consolacion, Luis, Maximina, Ronald, Marcelino, Erlinda, Onofre, Candido, Potenciana, Jose, Milagros, Angelito, George, Benjamin, Peña Francia, Fernando, Centula, Geminiano, Honesto, Pablo, Jovencio, Heinz, Honorata, Severino, Miluida, Dominica, Constancia, Verania, Maria Gleba, Aloysius, Clemente, Alexandria, Mario Deo, Primo Clemente, Demosthenes, Ian Kenneth, Rose Ginto, Reynaldo, Leticia, Renilyn, Ranilo, Joseph Mario, Rogelio, Lamberto, Maximo, Milagros, Gertrudes, Gloria, Gardenia, Grace, Roel, Virginia Feliciano Junior and Senior, Sotero, Nestor, Gerardo, Virginia, Castor, Feliciano, Nicolasa, Pedro, Rufina, Roman, Aurora, Monica, Elvira, Honorata, Ludina, Patty, Dexter, Wilmark, Romeo, Antonio, Sosimo, Consolacion, Raul, Lucila, Vernie, Ines, Gregorio, Felizardo, Esther, Ricardo, Laika May, Avelina, Irene, Abelardo, Roel, Helena, Vitaliana, Elenita, Maria, Norma, Ali, Emar, Helen, Benita, Jose, Jack, Novenario, Zenaida, Raymundo, Teresito, Ruben, Estelita, Francisco, Lorena, Carlos, Marcelina, Dominga, Lucia, Melenciana, Reggie, Benjamin, Nestor, Narciso, Felicissima Carrion, king kayang first death anniversary, Neil Angelo, Edward, Cesario, Oliver, Modesta, Rafael, Domingo, Rosario, Eileen, Renato Diaz Senior, George, Armando, Castor, Aurelia, Anita, Andoy, Crisanta, Antonio, Valeriano, Jaime, Domingo, Maria, Erna, James, Aida, Galton, Nerissa, Feliciano, Teodora, at ding anggang maldang kaladua king purgatorio. Pasibayu pu, mayap a sisilim pu, ing manimuna pu king kekatang banal a misa, i Reverend Father Ramon Torres. Talakad tamu pu at abe-abe tamung magkanta king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Kapatad, marap tamu king Ginu kambe ning kapasalamatan. Kaniting kalimang aldo ning kekatang nobena king maltang patulunan San Luis Gonzaga. Lalung-lalu na ing kapagmasusyan tamu king katlung dalan nang anibersaryo ning kayang kanonisasyon. Luguran yu ring kasalang yu, ngana ning Ginu. Manalangin tamu ban iting kekatang kapagmasusyan, patatagan na ing kekatamung lugud, kalupa ning lugud nang tapat at matatag Aloysius Luis king kekatang Ginu. Sisyan tala ring kekatang kasalanan, ba tamung maging karapat-dapat kaniting kapagmasusyan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ika ing dalan papunta king Ibpa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ika ing katutuan, magdalang tune katimawan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ika ing bie at kaganapan ning bie, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa, king lugud mu, titipunan mu kami kabang pagsadyan mi ya kaniting novena ing kapiesta ning mal ming patulunan San Luis Gonzaga. Ipanigapu mi keka, king saup ding kayang panalangin, makiwangis keka ya, king alang patanat nang lugud keka at king kaburian mu. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, mabibie ya't magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Ari. Kaybat nang mete Nabot, ngana ning Ginu kang Elias, ing propeta ning Tisbe, "Gayak ka, puntalan me i Ahab a yari ning Israel a atyu king Samaria. Akit me king mulahan ubas nang Nabot at babandian ne iti. Sabian mu keya king aku ing Ginu, sasabian ku keya, Metung kang makamate tau at mapangamkam. Uli niti, ketang lugal nung no ra dinilat ding asu ing daya nang Nabot, karin mu naman dilatan ding asu ing daya mu." Inyang akit neng Ahab i Elias, ngana keya, "Ha, atyu ne naman ing kakung kasalang." Ngana namang mekibat Elias, "Wa, ikit da ka uling migbabad ka king marawak king akakit ning Ginu. Inya pasabi na keka ning Ginu ing anti kaniti, parala kung kasiran keka. Isakwil da ka at ala kung itagan metung man karing lalaki king pamilya mu, anak man o matua. Itulad ke ing pamilya mu king pamilya nang Aring Jeroboam a anak nang Nebat, at ari ning pamilya nang Aring Baasa at anak nang Ahia. Uli ning pepamua mu ku at tinake ing Israel ing pamikasala." Tungkul naman kang Jezebel ing Ginu, sinabi naman king asu nang katawan karin king siudad nang Jezebel, "Kanan keng asu ing ninumang taung mate king siudad a kamag-anak nang Ahab, at kanan de ring ayup a buitre itang mate king marangle." Ngana, ala pang kalupa nang Ahab a dinapat mas marawak kesa keya king akakit ning Ginu, uling pamanamuyut nang asawa nang Jezebel. Depat na ita makasumaming dili king kapamilatan ning pamanyamba karing idulu. Antimo ing daraptan da ring Amoreo a tinabi ning Ginu king labuad, anyang ding Israelita lulub la king labuad da. Inyang dimdam na lang Ahab deting amanu, ginapak na ing imalan a susulud na, at megimalan yang saku. E ya bitasang mengan at metudtud. Ay. E ya bitasang mengan at metudtud ya king sakung susulud na. Bina yang malungkut at masakit a lub. Kanita ngana ning Ginu kang propeta Elias ning Tisbe, "E me apansingan nung makananu yang migpakumbaba kanaku i Ahab? Anti na ning migpakumbaba ya kaku, e ke ibalaus ing kasiran keya kabang mabie ya. Datang mu ing kasiran king pamilya na king paun ning anak nang lalaki." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. O Dios ko, malunus ka kanaku, uli ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul mung pakalulu, Wasan mu la ring kasalanan ku, wasan mu ing sablang kakung dewakan, at linisan mu sabla kung kasalanan. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Balu ku la ring kakung kapanyalansangan, at ding kakung kasalanan parati lang atyu king kakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mung keka ku mikasala, depatan ku itang marok king arapan mu. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala kami. Kalingwan mu lang kakung kasalanan at buran mu sabla kung dewakan. Sagipan me ing bie ku, O Dios ko, at iligtas mu ku, ban matula kung ipasya ing kekang pamagligtas. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing tutupad karing amanu nang Kristo, maging ganap ya king lugud ning Dios. Aleluya. Aleluya. Itangan. Aleluya. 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 Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, Dimdam yu naman mesabi, luguran me ing kakaluguran mu at pikasaman mu ring kasalang mu. Dapot aku sasabian ku kekayu, luguran yu ring kasalang yu. Ipanalangin yu la ring lulupig kekayu, ba kong maging tune nang anak ning Ibpa yung atyu banua. Pablasang ing Dios, paburen neng saslag ing aldo na karing marok at karing mangayap a tau. Babaldug na ing uran karing darapat mayap at karing darapat marok. Nanu pang ablas ing panenayan yu nung ding kaluguran yu, ila mu ring luluguran yu, ila mu ring malugud kekayu? Agyang ding talapan ing ilbuis, makanyan ing daraptan da. At nung ding kakaluguran yu, ila mu ding pakisabian yu, atin waring karaniwan kanita? Agyang ding pagano, makanyan lang daraptan. Inya sukat kong maging ganap, antimo ing Ibpa yung atiu banua. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi pu, Amo. Viva San Luis Gonzaga! Viva! Palakpakan taya pu ing kekatang malapatununan. Balikan taya pu itang mumunang pamamasa, ban lalu tayang aintindian ing mensahe ning ebanghelyo. I Nabot, ketang pamamasa na pu, nung atatandanan yu, i Nabot atin yang ubasan. Oneng ing Aring Rahab, buri neng kamkaman ing ubasan. E ya mebisa i Nabot. Ginawa yang paralan ing asawa ning ari, i Jezebel. Bakanta apapate ne i Nabot. Pepapate re i Nabot, at ngeni king pamamasang dimdam tamu, bilandinan ne ning Aring Ahab ing ubasan. Siguru makalukluk neng manyaman a lukluk. Abandi ke ining ubasan nang Nabot. Oneng dinatang ya pu ing propeta Elias. Nanung sinabi na? Anyang akit ne ing propeta, "O ini ing kasalan ko." Balamu neng sisimba ka, lakang kanyaman a lukluk, makalawe ka keng altar, dinatang ya itang kapate mu, "O ini na naman ing kapate ko. Bubukal na ku naman a daya, kaya akit ku kaya." Makanyan pu ing sinabi ning Aring Ahab, "O ini ing kasalan ko. O ini ing kasalan ko," ngana king propeta. Bakit? Uling balu na ing propeta, salang ya, labag ing kipalubluban ning propeta. Nya pin ngana ning propeta kaya, "Wa, ausan mu kung kasalang. Uling akung sumabi keka king karumal-dumal a krimen a gewa mu king mata na ning Dios. Miparusan ka, miparusan la ring kekang tutuking lahi." Itang tapang na ning ari, anyang damdaman na ning magsalita ing inaus nang kasalang, mialambut ya lub at sinisi ya. O bat kasalang ne ing propeta? Uling labag, uling ing propeta yang mangabit king salamin para sabian na keng Aring Ahab, "Mali ing gagawan mu, maragul a kasalanan ing depatan mu." He called him, he called the prophet enemy because he hated the truth that the prophet was about to tell him. Inaus neng kasalang ing propeta, e uling mipate la, ali. Inaus neng kasalang ing propeta, uling e na buring damdaman ing katutuan. Uling potang migsalita yang katutuan ing propeta, siguradung mituran ya ing ari. Pero lon yu pu, itang inaus nang kasalang, ya pala ing dapat nang pakiramdaman. Kasanting na pu ning mumunang pamamasa para aintindian taya ing sinabi ning Ginu king Ebanghelyo, "Luguran yu ring kekayung kasalang." Love your enemies. Palalaman taya pung bagya. Ing palang amanung kasalang, aliwa mu itang kapate mu, aliwa mu itang dinapat marok keka at masama ka kaya, kasaman me. I San Luis, balu yu pu, atin yang meging kasalang. E ya pu mekipate, e ya pu ginawang marok, pero atin yang meging kasalang. And when I say kasalang, mumuna, ing kayang bie penibatan. Ing bie nang penibatan San Luis, marangya, matas, mabandi at mayupaya. Kasalang na ning bie maluka, kasalang na ning bie kalulu. Pero nang gewa nang San Luis, liguran na ing malukang bie. Pinili na ing kakaluluan a bie. Liguran ne itang king lawe na ning yatu. Luis, mabandi ka, masikan ka, matas ka, obat pinili mu ing kalukan at kakaluluan? Liguran ne ing kasalang. Itang lalawen dang e pwedeng ing mayupaya magbaba ya, ing atinan maging maluka ya. Ing miminuna nang kasalang. Kadwa, Ing kasalang na ya pin i tatang na. Anyang bisa neng lungub king bie relihiyoso i San Luis. E bisa i tatang na, e na atanggap tatang na, meging kasalang ne i tatang na, e uling mipate la, nune uling kontra ya, labag king lub na, lalabanan ne ing bokasyun na ning anak na. Pero ngana pu nitang abasa ku, the perseverance of Luis, the perseverance of Aloysius in his vocation won the heart of his father. Kasalang ne i tatang na, e uling lalabanan ne ing bokasyun ning anak na, pero liguran ne pa mu rin i tatang na. E meko ing kayang respetu at pakamal kang tatang na. Angga king i tatang na mismu, sinuku ya king kaburian na ning anak na. Katlung kasalang, anya pung 23 years old ne. Ne pu, 1591, if I'm not mistaken. Mibait ya pu 1568. Mete ya pu 1591, 23 years old. Mika salut king Italia. Kasalang ing sakit, kasalang ing, e wari niyang mika-pandemic, mig-distancing tamu, mikawa-kawani tamu, bawal ing miyabe-yabe. Meging kasalang ing sakit. Pero ya, binye ne ing sarili na, liguran na ing magdalang peligru keng bie na. Nya pin 23 years old, mete ya i San Luis Gonzaga. Pakamalan kung kapatad, o ini pu ing panabilin ku kekayu. Ding kasalang, ding kapate, aliwa mu retang akagulisakan mu, akakontra mu, akalaban mu. Ali, ding kasalang ila pin detang pilit dang lalabanan itang kekang mayap a kapagnasan, pilit dang kokontran itang matulid mung kaburian. Luguran mu la, makananung paralan, ipakit mu karela ing e ka matinag, ing e ka sumuku, ing e ka tuknang king mayap mung kapagnasan. Amen? Amen? When the Lord says, "Love your enemy," ing buri ku pung maging kabaldugan na para kekatamu itang we stand for what we believe is good. Loving one's enemy is not, e mu papatasan, e me pikakasaman, e me kakamuan, pero pakit mu kaya. Kalupa ning gewa nang San Luis, agyang nanu ya pang kinontra i tatang na king bokasyun na, pepakit na kang tatang na ing lugud. Ing lugud na king kayang bokasyun, ing lugud na king mayap a buri nang daptan. E tamu matitinag, e tamu miminalug. We have an extraordinary young and holy saint. Palakpakan taya pu i San Luis Gonzaga. Na sinabi ko, extraordinary. Masikan, extraordinary. Pasibayu. Ngana pu ning Ginu, nung kaluguran yu la mu ring malugud kekayu, is that, that's ordinary. Nung ding pakisabian yu, deta mung malugud kekayu, that's ordinary. Ala namang makabigla at makapagmulala. Agyang ding pagano ngana, agyang ding marok gagawan da ita. Pero ikayung talatuki ku, e kayu lulugud king ordinary, nune king extraordinary. E lugud a karaniwan. Nanu ing lugud a karaniwan? Kaluguran mu ring malugud keka, papansinan mu ring mamansin keka, pero ing lugud a e karaniwan. Potang menorder kang halu-halo, tapa mu kalisangan. Menorder kang halu-halo, atin yang sangkap lalam, yelo, gatas. Kaybat atin ya pang inapag a kaduang halu-halo, atin yang leche flan, atin yang ubi, atin yang makapunu. Nang pilinan mu, itang ordinary o itang extraordinary? Bakit? Kasi special ya pu. Special ya pu, maka-diabetes ya pu. Sobra ya pu yumu. That's the same. Ngana pu nang Jesus kekatamu, "Do not settle for the ordinary. Strive for the extra." At yan pu ing gewa nang Apung San Luis. He loved with an extraordinary love. Ilawak me, ilawak me, ilalam me itang kabaldugan na nitang love your enemies, luguran mu ring kasalang mu. Aliwa mu retang mikadebate kayu, mipangulisak kayu, e ko misasabi. Aliwa mu reta. Nune retang taung kalupa ning aus nang Ahab kang Elias, nang aus na kaya, "O, ini na ing kanakung kasalang," ngana. Iya ing kokontra karing buri kung gawan. Iya ing killjoy. O, ngana ning propeta, marok, alang kasing karok ing depatan mu king mata na ning Dios. Ari ka pa mu, pati ning balen Israel, keladkad mu king kasalanan a depatan. Nya, let's be strong, courageous, king kayapan. Bayu ku pu migmisa, bayu ta migumpisa, king kakaba da retang binasa nang kaladua ning commentator, dakal la pa yata ring kaladua karetang kareng sisimba. Okay mu ita, basta pangadi ta la. Kaba pung babasa na la ning masipag tang commentator. Linub na ku pu ketang exhibit. Kaybat lawan-lawan ko reng imahe nang Apung San Luis. Sabi ku, karakal da reng imahe na reni. Karakal a San Luis keni. Sana itamu ngan, may we all be another Aloysius. Sana aliwa mu retang estatwa a e gagalo, nune ing balang metung kekatamu, maging metung ya namang Luis Gonzaga. Sabian mu na mu king kasiping mu, maging San Luis ka sana. Potagan lang makibat ya, buri mu na kawatang mate. Ali pu. Ing amanuan ku pu nandin, the courage of Aloysius. Extraordinary. Extraordinary. Viva San Luis Gonzaga. Talakad ta ngeni. Aduan ta king Ginu ing patatagan na ing kekatamung lugud king mayap, king katutuan, at king banal, kalupa ning lugud nang Apung San Luis. Wa, ding kekatang pangadi, makarikil la king Dios. Pero bustan yu, king balang pangadi, pasaup tamu king mal tang patulunan. Deng pangadi king Dios la ing kasaupan kang San Luis Gonzaga. Nya nga tamu pung manalangin, agnan-agnan masikan, San Luis Gonzaga, ipanalangin mu kami. San Luis Gonzaga, ipanalangin mu kami. O Ibpa ming atsu banua, lelangan me ing tau at ing katambayan mu king pamitatag ning lelangan, ipagmaragul da sana iti ring sablang tau, makikamalayan king mayap a atsu karela, utang da king kekang kayapan, ipanalangin mi keka, O Ginu. San Luis Gonzaga, ipanalangin mu kami. O Espiritu Santo, ikakatula mu ring mapakumbabang kaladua, uling e la mibibiling sumbagal ban apapamungan mu karing bage makapagmulala. Itulid mu sa ing bukut ming panlalawe karing miyaliwang bage at ing ustung pamanalastas king kukupas at e kukupas, ipanalangin mi keka, O Ginu. San Luis Gonzaga, ipanalangin mu kami. O Ginu ning bie, ituru mu sa kekami ing kababan, ikang misalikut king kekang sarili, lalam ding letra ning kasulatan, at antimurin lalam ning tinape ning Eukaristia. Ipanalangin mi keka, O Ginu. San Luis Gonzaga, ipanalangin mu kami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. San Luis Gonzaga, ipanalangin mu kami. Para karing anak tamu a mag-aral keni king Eskwela Katolika a magdaun kaniting misa. Katula na ning Dios, da reng anak tatayran tala, ban mabiasa lang mangadi at magdaun. Lingapan no sanang San Luis, ing anak a santo. Deng kayanakan tamu, ban kalupa nang San Luis, maging matibe la king mayap, matibe la king lugud, mamarap karing kasalang na niti, manalangin ta king Ginu. San Luis Gonzaga, ipanalangin mu kami. O banal a San Luis, idala mu sana king mal nang trono ning Dios ding kekeng kayadwanan. Ilapit mu kami kang Kristo, mangga man king alang angga. Amen. Kaniting daun tamu at ing lugud tamu karing kasalang, tanggapan na ning Dios a mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu, at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, deting ain daralan mi ngeni, yang pagmilak keka, ban ipakit mi ing kapamintuan mi at lugud keka. Tanggapan mu sana ing banal nang alimbawang San Luis a patununan mi, saupan na kaming maging karapat-dapat a daun keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Kapamilatan nang Kristong kekang Anak, kang Kristo, dekayanan mu kami king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas na ing kayang sarili king kamalan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya i Kristo babo ring sablang lelangan, at meging pagmulan ne ning alang anggang bie karing susuyu kaya. Inya, kambe ring sablang banal, papasyag mi ing kekang ligaya, ngaming sasabi, agnan-agnan masikan, banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king ligaya mu. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, gawan mung banal deting ain king Espiritu mu, ban magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing sablang tau, ban keta mipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Mysterium Fidei. Inya gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan na at ing pamanyubli nang mebie ning Anak mu kaniting nobena para kang San Luis Gonzaga. Pasalamatan da ka. Bilian mu kaming talakad ngeni arapan mu ban sumuyu keka. Ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya na, gawan na kaming metung ning Espiritu na. Ganakan ming Santa Iglesiang makalaganap meto yatu. Ba yang miganap king lugud kami nang Leo ing Papa mi, Florentino ing Obispo mi, Apu Seto ing Obispo Emerito mi, Father Bong, pari, kura paroko mi, ing sablang pari. Ganakan mu la ring kapatad ming mengayangu na bie, manenayang subling mie. Tanggapan mu la king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat mirakayanan king alang anggang bie, kambe na ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, i San Jose, ing kayang banal a esposo, ding nuan mung apostol, San Sebastian, San Luis Gonzaga, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, agnan-agnan tayang iyapse. We will recite agnan-agnan. Ne pu, masikan, masaya, abe-abe, pati na reng anak, a kayabe tamu ngening mangadi. Ita ngan pu, Ibpa mi, atyu ka banua. Ita ngan. Samban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ita ngan, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok. Bustan mung ing magari karing pusu mi, ya pin ing lugud, katutuan, kayapan. Iligtas mu kami king sablang kasalanan. Pabanalan mu kami kaniting nobena, parangal king mal ming patulunan, San Luis Gonzaga. At panayan ming mipnung kali-kali kapanayan ing panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus, uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, pamayapan at bilugan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ibie ta pu ing lugud at kapayapan king balang metung. Peace be with you. Kapayapan pu kekongan. Peace be with you. Kapayapan. Oyni ya. Oyni ya ing pepakamalan nang San Luis Gonzaga. Alang magtagumpe kasalang, alang magtagumpe kalaban king lugud nang Aloysius Luis king Ginung Jesus. Mananu na sanang itamu man, alang managumpe ninumang kasalang king lugud tamu king Dios, king pamanuki tamu kang Kristo, king pamanyapat tamu king kaburian ning Ibpa. Mapalad tamu ngan itang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mi ya ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, saupan mu kami king kekang ganaka. Ngening pigmasusyan mi ya ing banal a misa para king nobena ning mal ming patulunan, San Luis Gonzaga. Ibie mu kekami itang tatag at katapatan ning lugud na kang Kristo. Pagdulapan mi ya sana ing kaburian ning Anak mu babo ring sabla. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk kayu pu saguli, kapasalamatan pu kening kekatamung kalimang aldo ning nobena, deng pung kekatamung menimuna, deng kapatad tamu pung San Sebastian, Santo Cruz Pambilog, deng Eskwela Katolika, at ing Central School na pu ning kekatamung balen, ne pu. Bukas pu, aldo Miyerkules, deng pung sponsors tamu, deng Santo Tomas, San Luis Municipal Employees, ampo pa pung and Collectors, kaybat pu San Luis National High School. Pasalamatan taya pu ing kekatamung migmisa. Nyang pung mag-meeting kami reng pastoral ing pisabi mi pu, e na katamu mag-invite pari for this year, banta medyu makatipid-tipid keng gastus. Uling nyang pung first year ku pung mintintang keni last year, antimanu salubung ing pung fiesta. Dintang ku pung May 29, 2 weeks mu magfiesta, magnobena na pu. So, misadya na ngan pu ing sabla. After na pu nita mika-evaluation na pu kadagul ing gastus kareng pung kekatamung guest priest, uling pagpakanan tala pa pu. Almost 100,000 ing gagastusan tamu pu ketamung 9 days nobena. Uli na pu nitang pamangan ampo pu itang bibie tamu. So, pisabi ku pu, banta medyu makatipid tamu, pibatan yu na ku pa. Aku na pa magmisa, ngaku. Magkanu ing stipend mu, Among, ngana. Mura mu, ngaku, dyan, 10,000 mu, okay na ku everyday. Ali pu. Sabi ku pu, ali tamu pisasabian, importante makatipun tamu para keng eru. Oneng nya minsan pu, inaus na ku ning mituturingan kami pung classmates, classmates pu ring kabatch ke pu king JAS, pero ya pu meyari meka 1 year ya mu ling ubyas seminaryo. Pero ahead ya pu kanaku ling ibat ku pu king Kilwal, nang lungub ku seminaryo, 1 year ahead ne pu kanaku ling mag-pre-college ku pa pu. Pero nyang pung theology kami, mikakaklase kami, uli nitang ausan dang cycle class. Uling ditak la mu pu, ditak kami mu naman, pi-combine mi la pu reng klase mi, na pin ing aus mi keng batch na pu, 1 year ahead ya pu kekami, classmates, uling mikaklase ke pu kareng cycle subjects. Antimanu inaus na ku pu, kita ngana ku keng piyesta, nyang kai sabi ku pu, "Sunday ya kasi," ngana pu kanaku. Anyang kai pu, "Pwede ku makiabe ketang kekang nobena," ngana pu. Sabi ku pu, "Makipagko-celebrate ku." "O, makipagko-celebrate ku, di ka na mag-celebrate," ngaku pu. "Bante, naku mu, e na, mipainawa na ku mu, ika na magmisa." "O, sige, sige. Kapilan ka bisa?" ngaku pu. Timanu tinangu ya pu. Sabi na, "O sige, kapilan mu ku buring magmisa?" "Martis," ngaku pu kaya. Uling bang kanita pu, after na nitang nandin pu kasing abak mika-APCSF meeting kami, bante na ku mamalagwang magsadya, ngaku pu, at least, balu ku ating magmisa. Pasalamatan taya pu, suki ya pu ini. Dintang ku keni, atatandanan yu, mignobena mass ya naman. Ngeni pu, magnobena mass ya kekatamu. Akit taya pa keng piyesta. E ko pa pu sinawa kaya. Akit taya pa pu keng piyesta kanyan. Uling pekisabian ke pu, kinangwa na pu itang misang maranun. Makonsuelu na ku, man ala ka pung pigaganakan. Uling maburi la reng pari keng San Luis. Nanu pu kaburing magmisa keni? Kasi pu siguru uli na nitang ambience, nandin pu nyang magumpisa tamu, ngana sinabi kanaku, "Hey, kadakal a tau." E, buku pu sabian kaya, "Ordinaryo na kekami yan." Pota sabian na kanaku, "Kayabang mu." Ali pu, uli sabi ni Ruke pu, "Kasi ika magmisa." Pero makanyaman pu pakiramdam na pane tamu sabak. Mangari ne pu. At istung pane katamung sapak, metung yang buri sabian nita, dakal ya pera, pari. Ali pu buri sabian nita kekatamu. Talagang the devotion to San Luis at na pu king katindi. E wari ne pu. Sabi na pin namung nandin, nakaburi keng homilya na, let us do extraordinary. Na pin nung dati-dati, e ka sisimbang 9 days, sabian mu keng sarili mu, ay, yari yang keni, ay, pakilikuanan keng yan. Istung e mu ne maninari, miturang kang kidlat, loko. Ali pu, biru ku mu, pero tutu pu ing sasabian nang Among, let us do extraordinary things. Dati ta nang gagawan, pero this year, extraordinary tamung gawan. E tamu sabian, okay na yan. E sabian tamu pu, I'll do my best, my very best, nga tamu pin pu. Banta everything we do is moving full of grace, ne pu? Magrasya tang magrasya. Pasibayu pu, pasalamatan taya ining kanakung matenakan a kaklasi. Kaya ku pu mangopyang assignment nya seminarista kami. Kaya ku mangutang kareng kekaming subject, potang e ku aintindian. Uling pung masyadu yang dakal a balu at aintindian na ngan. Palakpakan at pasalamatan taya pu ya pung Mon Torres. Talakad kayu pu at bene kekatamu ing kayang bendisyun. Salamat mu naman, Among Bong. Kekayu ngan pu, dakal pung salamat. Kasanting na pung kasanting ning sound system tamu. Makaengganyu ya pung magsalita, manaral at pidake kekayu. Dakal pung salamat kekayu ngan. Viva San Luis Gonzaga! Viva San Luis Gonzaga! Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pasiduku kayu para king masusing bendisyun. Kaba pung bebendisyunan da kayu, idala yu king panalangin ding pakamalan yu king bie, lalung-lalu na ring masakit, ding ating kapagsubukan, ding atyu karing marayung lugar, e yu kayabe, e yu kasiping king bie yu aldo-aldo, itas yu ngan king Apung Ginu, at ipasaup tamu kang Apung San Luis, ban aduan ing bendisyun ning Dios para kekatamu ngan, at karing daralan tamung ipanalangin. Ing lugud a tiru ning Ginu kekatamu, e ya lugud a karaniwan. Lugud yang mimigit king asahan. Yan mu naman ing meyakit kang San Luis at karing sablang banal. E la menatili ketang dimut, nune ketang migit king asahan, nya meging banal la at mipnung grasya. Bendisyunan na ko ning mayupayang Dios, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Muli kong magrasya, meyari ne ing misa. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu. Mayap a bengi pu, Among.